Perkembangan penduduk menjelang berdirinya kerajaan di Pagaruyung, lanjutan 9. Pembagian Lareh dan penamaan penghulu. Lareh Koto Peliang, pembina dan pucuk pimpinan Lareh Koto Peliang adalah Datuk Katumangguangan, dipusatkan di daerah Sungai Tarap. Tugas sehari-hari dijalankan oleh Datuk Bandaro Putiah bersama-sama dengan Datuk Rajo Mangkuto, Datuk Tamani, Datuk Rajo Indo, Datuk Rajo Panghulu, dan Datuk Tunaron. Nantinya Datuk Bandaro Putiah menjadi panitahan di Sungai Tarap. Lareh Koto Peliang mempunyai larangan nan yang 7 termasuk nagari-nagari sekitarnya, yaitu 1. Sungai Tarap, 2. Batur Pamuncak Alam Koto Peliang. Sungai Tarap 8 Batur Pamuncak Alam Koto Peliang. Itu maksudnya 1. Sungai Tarap 8 Batur Pamuncak Alam Koto Peliang. 2. Sumawang Bukit Kanduang Perdamaian Koto Peliang. 3. Sungai Jambu Lubuk Atan Pasak Kumpuang Koto Peliang. 4. Batipuah atau Nagari Gadang atau Harimau Campur Koto Peliang. 5. Singkarak Sanyang Bakar Camintawih Koto Peliang. 6. Tanjung Balik Suli Air Cumanti Koto Peliang. 7. Silungkang Padang Sibusuak Gajah Tongga Koto Peliang. Termasuk juga negeri Pagaruyung, Saruaso, Atar, Padang Gantiang, Taluk Tigo Jangko, Pangian, Buo, Batur, Bulan Sari, ada Bulan Sari, Talang Tangah, Gunung Medan, Gurun, Guguak, Padang Laweh, Koto Peliang, Sumani, Sungai Patai, Minangkabau, Sipurut, dan Sijange. Peraturan adat yang dipakai di Koto Peliang titiak nan dari ateh turun dari tanggo, tabu jua lalu tabu lintang patah. Setelah sesuatunya diturunkan dari atas, maksudnya salah satunya diturunkan dari atasan sampai pada rakyat dan harus dipatuhi, sungguh pun demikian dijalankan secara bijaksana. Lemah lembut dan yang menentang dipatahkan dengan tidak menindas. Pepatah ada mengatakan, bajalan si ganjua lalai, pado pai suri nan labiah. Alu tataruang patah tigo, samui tapija indah mati. Lareh Koto Peliang mempunyai kasta-kasta sesuai dengan watak Datuk Katumangguangan, karena dia anak raja, dalam kurung anak raja. Lareh Koto Peliang mempunyai kasta-kasta sesuai dengan watak Datuk Tumangguangan, anak raja. Sejajar pula dengan agama Hindu atau Buddha yang dianutnya. Balai Adat Koto Peliang ujung pangkalnya mempunyai anjuang bertingkat dan tidak putus di tengah. Selanjutnya dua lareh tadi, 1 lareh Koto Peliang, 2 lareh Budi Caniago. Pembina dan pucuk pimpinan Bodi Caniago adalah Datuk Perpatiah Sabatang, dipusatkan di 5 kaum. Kemudian tugas sehari-hari dikerjakan oleh Datuk Bandaro Kuniang 5 kaum. Bodi Caniago mempunyai lubuk
Nantigo dan Tanjung Nantigo, meliputi juga negari-negari sekitarnya. A. 1. Lubuk Sikarah di Solok. 2. Lubuk Simawang di Talawi. 3. Lubuk Sipunai di Tanjung Ampadu. B. 1. Tanjung Alam. 2. Tanjung Barulak. 3. Tanjung Sungayang. C. 5 kaum 2 balai koto dan di dalamnya 9 anak koto. 1. Tabek. 2. Sawah Tangah. 3. Labuh. 4. Parambahan. 5. Supanjang. 6. Cubada. 7. Rambutan. 8. Padang Mage. 9. Mungun. 10. Panti. 11. Pabalutan. 12. Sawah Jawah. Anak koto yang 9 adalah 1. Ampalu. 2. Silabuak. 3. Koto Gadih. 4. Koto Baranja. 5. Baringin. 6. Tabik Boto. Musik Tabik Batu. 7. Lantai Batu. 8. Bukit Gombak. Dan 9. Rajo Dani. Termasuk juga nagari-nagari Koto Tangah, Andaleh Baruah Bukit, Kawai, Batu Bulat, Tanjung Bonai, Balai Tangah, Tapi Selo, Lubuk Jantan, Situmbuk, Supayang, Kumangong Rao-Rao, Lawang Mandahiliang, Salim Pawang, Tabik Patah dan Barulak. Peraturan adat dipakai di Bodi Caniago, Tabaswi dari bawah, tumbuh dari bumi, Kato seorang dibuleki, Kato basamo diparundiangkan, Lamak Kato dipakatokan, Lamak siriah dikunyah-kunyah, Talatak dikunci, Tapawi ditambangkan. Setiap sesuatu yang akan dibikin diperundingkan bersama-sama. Setelah disepakati, bule Allah buliah diguliangkan, pacah Allah buliah dilayangkan, maksud picak, bukan pacah, picak Allah buliah dilayangkan, disampaikan pada atasan atau bajanjang naik, dan setelah disetujui oleh atasan barulah dijalankan secara merata di Bodi Cenago. Ulang kurang, licin balantai camin, datar balantai papan. Bodi Cenago tidak mempunyai kasta-kasta. Sejajar pula dengan agama Buddha yang dianut oleh Datuk Perpatiah Sabatang. Batali adat dan Bodi Cenago tidak mempunyai anjuang atau tingkat kiri dan kanan, dan terputus di tengah, disebut juga pelabuhan gajah. Jadi rumah gadangnya disebut juga pelabuhan gajah. Dahulunya bahawa 5 kaum 2 balai koto termasuk Lareh Koto Piliang, juga dengan nama Gajah Gadang Koto Piliang. Jika pada saat ini adalah balai adat Bodi Cenago yang terputus di tengah tetapi memakai anjuang kiri kanan, maka menandakan bahawa nagari itu dahulunya adalah termasuk Koto Piliang. Sebab terjadinya hal-hal demikian diuraikan belakangan dalam pembagian luhak yang 3 dan Lareh yang dua itu, utama mengenai batas-batas daerahnya. Ada pepatah mengatakan, barapolah nampak di alang, di ayam di kakeknya juga.